Noticia de última hora sobre la Contraloría de Venezuela. Dicen que no hay peor delincuente que un político, y en esta noticia me quedó claro que el chavismo está debilitado. Y cuando digo chavismo es porque todos nacieron de Chávez, como es el caso de este señor Elvis Amoroso, Contralor de la República de Venezuela, el que tiene secuestrado nuestra Contraloría y manejada por el chavismo o madurismo, como lo quieran llamar. El señor tiene nada más y nada menos un avión, pobrecito, él está pasando